Oke guys, ini namanya Pusi ya, kucing klinik cempaka medistra. Mana-mana ikut saya ini. Nggak tahu ini punya siapa, tiba-tiba datang ke sini. Tetapi kalau saya kemana-mana ini ikut nih. Saya pulang dia ikut, saya berangkat ke klinik ikut lagi nih. Bud, Pusi, Bud, saya mau sholat ke masjid. Ya, ikut apa enggak? Ayo mau sholat ke masjid ya, guys ya. Kalau ikut nggak boleh nakal ya nanti. Ikut terus saya. Mau sholat ke masjid pun diikuti. Nah, ikut ya. Udah, kamu duduk, diem. Nggak beri remel ya. Ya. Jangan ganggu ayah sholat. Duduk sini, duduk sini. Bos, sini. Duduk. Jangan nakal ya. Ayah sholat dulu. Biasanya dia diam. Biasanya dia diam di situ tuh. Sampai saya selesai baru ikut pulang nanti tuh, nungguin saya. Ya, Pusi, sudah selesai pulang? Sudah pulang? Ayo masuk. Tutup dulu. Ayo pulang. Iya, udah main lagi dah. Udah ya, main ya. Udah ya, wes main situ lagi. Diam wes, diam situ.